Hello guys! For today's vlog, kami ay papasok na naman sa paaralan. Actually guys, ini nga mga video, tikang pa ini hiya ngada han Lunes. Yana ko la ka-edit kay tungod nga busy man. So guys, nagbabaktas na ngay-an kami tungada tikadto ha may sakayan para ha Tanauan. Tapos, nakasakay na kami ngadi hin jeep. Nakasabay pa namon ngada hira Karen ngan Angela nga amon classmate. Naka-face mask ito dida an person kay sinisip-on man. So guys, nandito na pala kami sa aming paaralan. Tapos may hawak pa ako diyang flower. Kasi isu-surprise daw namin si Ma'am Shaina. Hala, liwat nga manok. Adto na naman. Kamag-ari nga sa nga manok, uy, napatula ada. Siya nga pala guys, si Janessa ay nahihiya dyan. Ang ganda talaga nila, Lane. Palagi siyang nakangiti. Adi liwat hi Darian, ginugutom na talaga hiya. Gusto na daw niya kumaon hin carbonara. Naglilihi daw kuno hiya ngada. Taa daw. So guys, ginhatag ko na kan Melinda an flower. Kay hi Darian nakikikadto na ha kantin, ginugutom na gud liwat hiya duro. Lilihi daw kuno hiya hin carbonara. Haroy nga boses, waray na gud liwat. Sorry guys, kasi inuubo talaga ako ngayon. Ilob la kamo tak mala angelic nga voice. Huy, angelic liwat. So guys, pumalit na ngay-an hira ngada hin snack nira. Di man la gingugutom, asya waray pumalit. Sige, kamo la anay. Eat well, mga friend ko. Sige daw, liwat ka maghusay niyo nga nakaon. Nagse-cellphone pa hiya ngada, may ka-chat gud. Joke lang. Hagi tak boses talaga, guys. Ako'y nahihiya tuloy sa inyo. So, guys, after han amon usa nga klase, nagkalakat liwat kami tikadto ha may karinderya. Mapaso-paso talaga hiya ngada, guys. So, guys, as you can see, nakasakay na kami ngada hin NWOW. Wow. Tak boses talaga kaupay. Miss you, Darian. Pira pa gud ka adlaw nga diri kita magkikita. Birthday na pa gud nimo buwas. Happy birthday. Mwah, chup chup. Advance happy birthday pala. Haha. So, while nagvi-video ako, bagan kinalasan na daw ako naknawon. Kita ak ni Darian. So, guys, may-ada ngadi usa nga driver nga nag-hello. Nag-hello siya sa aking vlog. Yarn, yarn. Nahiya tuloy si Kuya. By the way, shout out po sa inyo. So guys, papaglaksihon ta na la ngadi it driver pag-drive kay para makaulpod kita ngadto. Joke lang po. Adi na liwat ini nga mga nawong. Hala, tawa ni niya. Syempre, happy daw ang person. Minsan lang daw siya maging masaya. Agera, ka-cute nem. So guys, nandito na pala kami. Nakaulpot na kami ngadi hin karinderya. So guys, napili na ngay-an ito ngada hi Darian kun ano it iya igsusura daw kuno. Gusto unta niya hin atay. Ambot kun atay aton iya ginpalit. Ngiting tagumpay yarn. An akon liwat unta hadton, suman na la kay diri unta ak makaon. Kaso la kay gingutom man an tiyan. Sige, palit na la gihap. Iba na talaga tak boses, guys. Ginuubo kasi ak yana, tas ginsisip-on. Paano ba yan? Okay lang yan. Ang mahalaga, nakag-voice over, di ba? Aray ko, guys. Nag-brownout pa. Diri ak makakag-upload dayon. Paano ba yan? By the way, guys, waray na ak makag-video han amon pangaon, tas han pagbalik namon ha campus kay makarawod man liwat mag-video ngadto ha sulod. Then, hini nga part, tiuli na kami ni Janessa. So, butang na naman hin speed kay hilaba pa inin. Kahusay talaga it color nga green, di ba? Aminin mo. Manang driver, wag niyo pong bilisan ang pagmamaneho kasi baka ako ma-fall sa kanya. Huy, kapipikat nem. So, guys, nakasakay na ngay-an kami ngadi hin jeep. Mapaso-paso pa gud ngadi ha gilid kay an sirak. Natutubod na la kami ngadi ni nanay ha gilid. Waray pa gud ito ngada patawo-tawo. Mga tulo pa la ada kami nga sakay an nakadi ha luyo. So guys, pagkalusad namon han jeep, nagbaktas liwat kami tikadto ha Palo Public Market. Sunset, an sunset. Pakita na sunset. So guys, nakasakay na ngay-an kami ngadi hin motor para ha amon. Hala na boses, uy. Pasensya na, guys, pero kailangan ko talaga mag-voice over kasi super boring ng vlog na 'to. So guys, nilagyan ko na lang ng speed para makauwi na kami agad. Haha, joke lang po. By the way, guys, mahusay talaga ngadi an sunset. Asya nag-video ako ngadi. Tignan mo naman kung gaano kaganda. So guys, hanggang dito lang muna tayo. Bye-bye. Mwah.